Bidh na cìobairean-mara a' dèanamh an t-slighe gu Eilean Phabaigh iomadh turas thairis air a' bhliadhna. Air a ruith leis an teaghlach Caimbeul, an-diugh tha an ath ghinealach deònach an uallach a ghiùlain. Bha an-còmhnaidh ùidh agam air a' mhuir agus bàtaichean agus, ach cha robh mi riamh a' smaoineachadh gum faighinn a bhith suidhe an seo an-diugh. Ach nuair a bha mi òg, bhiodh Murchadh ag ràdh, "Ò, leum air is thoir a-steach sinn." Bhithinn dìreach a' coimhead, a' leantainn rud dearg. An uair sin thàinig Dad 's thuirt e gu bheil iad a' coimhead airson cuideigin a dhèanamh am bàta. Bha mise airson ticead a' bhàta agam a dhèanamh co-dhiù. Agus mar sin, thòisich mi air a' bhàta ag ionnsachadh còmhla ri Murchadh a' bhliadhna seo fhèin. Agus tha mi air tòrr ionnsachadh, ach bidh mi ag ionnsachadh fad mo bheatha. Tha fhios aig Murchadh air a h-uile càil. Dh'fhaodadh Murchadh a shùilean a dhùnadh 's am bàta a thoirt a Phabaigh. Tha fhios aige càit a bheil a h-uile clach 's a h-uile sgeir. Tha e air a bhith airson fad a bheatha air a' mhuir. Tha eòlas aige air ciamar a tha na tides ag obair 's a' ghaoth. Uaireannan chan eil an leabhar ceart. Tha Murchadh ceart. On a bha sinn uabhasach òg, mo theaghlach, bha sinn a' dol a-mach airson àm breith na h-uain, còmhla ri mo sheanair, agus a-nise tha m' athair ga dhèanamh, agus esan na farm manager, 's mar sin, bidh sinn a' dol a-mach ga chuideachadh. 'S e pàirt mòr dhen a' bheatha againn a th' ann. Airson iomadh bliadhna a-nis tha Eilean Phabaigh air a bhith le teaghlach Plunkett. Tha iad fhèin agus na càirdean aca a' tighinn suas a h-uile bliadhna, 's a' cumail taic ri Raymond Caimbeul, ga chuideachadh le gach leasachadh a tha a dhìth air an eilean, na taighean agus an stoc. Am bliadhna-sa fhèin, tha am bàta Ally Kate air an taigh-san-mara mu dheireadh aice. 'S e eilean fìor thorrach a th' ann am Pabaigh. O chionn còrr is 100 bliadhna bha sluagh math a' fuireach an seo, le bailtean beaga, seann thobhtaichean agus na gàrraidhean cloiche a' suathadh ri eachdraidh iongantach. Tha na caoraich aig Pabaigh air a bhith air an ruith mar stoc organic o chionn 8 bliadhna. Tha na h-uain seo air an t-slighe a dh'Inbhir Pheofharain. An-diugh, tha bhith ag aiseag chaorach tòrr mòr nas fhasa na b' àbhaist, le cidhe ùr a' sàbhaladh bogadh san t-sàl, an dà chuid de dh'ìobairean agus beathaichean. Ach feumaidh mar-thà sùil gheur a chumail air an làn agus a' ghaoth. Le eòlas is beagan foighidinn, thèid a' chiad uan no dhà air bòrd agus leanaidh càch. Dha Rachel agus Murchadh, chaidh a' chiad togail dhen mhadainn dìreach mar bu chòir. Goodbye, Duncan.